This one's called There's No Other Way. Lagu There Is No Other Way adalah salah satu lagu awal dari band Blur dan menjadi salah satu lagu yang membantu membawa mereka ke dalam perhatian publik pada tahun 1991. Berikut adalah sejarah penciptaan lagu There Is No Other Way. Konteks awal. Pada awal tahun 1990, Blur, yang saat itu masih dikenal sebagai Seymour, sedang mencoba membangun karir musik mereka. Band ini terdiri dari Damon Albarn, vokal, Graham Coxon, gitar, Alex James, bass, dan Dave Rowntree, drum. Penciptaan lagu There Is No Other Way ditulis oleh Damon Albarn, vokal utama Blur, dan Graham Coxon, gitaris utama. Inspirasi untuk lagu ini datang dari pengaruh musik pop dan alternatif yang mereka nikmati. Mereka menciptakan lagu ini dengan melibatkan melodi yang ceria dan lirik yang sederhana. Proses rekaman. Setelah menulis lagu, Blur merekam There Is No Other Way sebagai salah satu track untuk album debut mereka, yang kemudian akan menjadi Leisure. Proses rekaman dilakukan dengan produser Stephen Street. Street adalah seorang produser berpengalaman yang telah bekerja dengan band-band seperti The Smiths, dan ia membantu membentuk suara Blur pada saat itu. Rilis dan penerimaan. There Is No Other Way dirilis sebagai single pada bulan April 1991. Single ini menjadi sukses komersial pertama Blur, mencapai posisi 8 di tangga lagu Inggris. Lagu ini juga mendapatkan perhatian positif dari kritikus musik dan mendukung perjalanan awal Blur menuju ketenaran. Pengaruh dan perubahan gaya. There Is No Other Way adalah salah satu dari beberapa lagu yang membantu Blur mendefinisikan gaya musik mereka pada awalnya, yang dipengaruhi oleh elemen-elemen pop, shoegaze, dan indie. Namun, setelah merilis album Leisure dan menerima beragam ulasan, Blur akan melanjutkan perjalanan untuk menemukan identitas musik mereka yang lebih matang dan mengalami perubahan gaya yang signifikan dalam album-album berikutnya. Warisan. There Is No Other Way tetap menjadi salah satu lagu paling dikenal dan diingat dari Blur, bahkan ketika band ini mengubah gaya musik mereka. Lagu ini mengingatkan kita pada awal perjalanan Blur dalam dunia musik dan peran pentingnya dalam gerakan musik Britpop yang akan datang. Lagu There Is No Other Way adalah salah satu langkah awal yang penting dalam karir Blur dan merupakan salah satu dari banyak lagu yang membantu membawa band ini ke panggung internasional.